So donmar atum aphrangsi kadokave aphan same adap me kardom pajir de ho donmar atum. Lapen donmar atum neli labangso video pi apotsi kasemar ma tangte kadokave same nanglitum tame chini thai pu mate di, Diphu ahithi along mane emethang Karbi atum ereng hu keso nang labangso alam aputhak si neli sitame labangso video kasemar, lasi nanglitum kadokave sitame labangso video kechem kejut lang ha donmar atum lapen nanglitum share ik tha lapen lalo patumi arni kangsam alom ili Karbi amatsi lang-ok ahithi along ili Karbi aphan hedi nopak pen thu ak chor ak de lason anokan bethe apu ano bethe tame jokhom pik ano lapen amonit thu ke kithi pone kereng pone lapu an angdeng ansi bikok lo yo. Mane lason akesung kepho nang ke ning dukpik ano tove. Apor abang ke neli sitame pu thekthedetlo sitame hala lang-ok kejor amiya akurja pusi pu itum Arleng aphan hedi. Lapuson nopak pen chor ak chor plak plak detlo ekdom pu matlo ke mane hedi. Hala kesung kepho abang ke abosta ave pino kithi pone kereng pone lapu an jo bang aso atum nangkebipi hai ili Karbi aphan he donmar atum. Tame ili Karbi atum la bang aso aphan lason klem hai ma, lason thu ak ak thu plak plak mate chor ak ak det hai ma ili Karbi atum. Ili Karbi atum jongsi la-an klem pulote tove amatsi mane la kechorvek aphan ke tove amatsi nangpatangdet mate tove amatsi nangpathilot hai ili Karbi aphan ke bang aso atum ke jo lapu an donmar atum. Tame ili Arleng atum, ili Arleng atum kepho ke non anta amonit anta nep longle lang. Tame hala kethu pu sitame dak Diphu aboyar along Arleng atum do-i mati pi apot langdun phrong ma, thekdun longledet ma. Alam karjulong mena ning dukpik ano mane ning jangchepik ano ba lapuson akesung kepho thu ke kalang lo. Lapen non ephrang kevangji ke la-an sose lo non jongsi laso kepho pen non jongsi latum aphan punishment pi thekthe mate non laso akesung kepho pen latum aphan ladak pa dukan pabidun longledet nangpo mate chojor cholang sitame pabidun longledet nangpo adim masi plungphi nangpo ili methang Karbi atum si pachedun nangpo. La-an jongsi klemkle ako pachojor thulong pachelang thulong pulote lake mo kevangji ke la-an sose lo mo ke nangthu ak ak chapo mo ke nangthupet tahai lo bang aso atum ke athe miya pu ahormu kurja pu ahormu atum ke hedi Bihari pu ahormu atum ke angthin hedi monit angthin kali latum ke methan angthin phak angthin latum ke laso amonit aphan non nep pensi pathilot nangpo kadokave sitame demand lo encounter kurivek nangpo lahan ke pu ahok lo lake kurivek nangpo lapen kurire pute kadokave sitame chesongdun lonang lapen labangso kechesong abang ke chesongdun pame kalonang lapen non det kali abatai batai lo mate di ili Karbi atum bang aso atum along pen ereng keso nang bang aso atum along pen kepho nang dopik ano non det kali ne bang aso atum lapu an angthin kethe inut amiya amonit si ar ili Arleng aphan lapuson nangkeklem hai lapen Karbi Anglong nangdodunvek lapen Karbi Anglong alongsi nangdodunvek, Karbi Anglong alongsi business hui nangchoklemdun, lang-ok hui nangkachojordun pen sitame la-an apower do bang aso atum pu angthin hedi donmar atum. Jo langdun non donmar atum. Si lapen Diphu ahithi angkang along hedi Arleng atum puke han chojordun anvetlo kedo. Kaprek kaprek a-business keklem puke Arleng atum kompik. Bang aso angse sop ta laso apotsi bang aso ke nangdongroklo bang aso atum nanglangroklo. Non det kali ho PCR VGR along sitame sonthotlo sitame hala PCR VGR sitame dui si kachesong lo ke ko-an Karbi atum an chetongpet dopik an sitame non aphi ong ave ong ave ong non ke avedetlo council along sitame ardi en-edetlo eviction ta eviction si detlo. Ako sonthot non sitame atumi arni kangsam apor along sitame ili Karbi atum areng ahu so nanglelo. Case along klembangphu Sukur Sing Enghi pu. Ne sitame ne-iklo neli sitame Rongpi mati di lo jo. Lapuson akesung kepho nang. Chor ak chor plim plim detlo. Sitame hosomani han non abang ke nep longle lang. Nep longchit sitame neppo bang police atum abang ke jail thap thochotpo. Thangta action en-elo. Lake jail along beng chok ke lake jok thuplotpo lake. Laphan ke encounter vek nangpo pathi vek nangpo sop kadokave sitame public atum sitame demand do nangpo public atum nangchesong nangpo lapen neli sitame nangchesongdunji kadokave sitame chesongdun nang. Labangso alam aputhak ili Karbi atum non det det phopik dolo mane kesung phopik ano lapuson akesung kepho det lasi neli labangso video banai lapen ning dukpik an lapen a-video kethek along sitame neli sitame dak Karbi Anglong angkang along mane tribal pen non tribal chisap-et pote tribal atum ongmu lapen Karbi atum ong population non mat ke Karbi atum si highest lang ili Karbi Anglong ke di lapen ahokpet ning si dovek pote lahai atum aphan kosonsi plung un-edetpo plung un athe non mat langdam pulote ili Karbi atum si bang aso atum aphan ke ong lang mate ili atum si mane highest population lang. Tame PO PO pen ke bang nang-ong munak athek. Tame la nang-ong-e aphrangsi kadokave chelangpet ning isi dopet pen lahai atum aphan tharlele, plungple, padamde, mate ladak Karbi Anglong business nangpaklemdun longbomlang pulote mo kevangji ke bangsi highest population lo, athe pi apotlo pulote bangso atum ke arloso ta banghini bangthom enpo, tanglo osomar bikang rui ruipo, nani chongna dampo, hadak dam biso enampo, sonja Miya Bihari atum ke, ili Karbi atum ason la inut enchot, o banghini bangthom aphan enam lote bisar ketarpo po, hentenpo po, ili Karbi atum ke son aron ave mati di, ako en ta en-e mati di, ili Karbi atum ke bangso atum ason kali, Bihari, Miya, Kurja, to lahai pini atum, apiso banghini bangthom, apiso banghini bangthom kali atum sitame, apiso inutvet pu atum sitame osomar kepadoji bangpho bangthrok jo, inut alongsi la-an an amonit pa-ong pulote mo an ke ili Karbi Anglong ta non mat ke ili Karbi atum si onglang. Karbi atum onglang sitame ning isi kedo thekthe ajoine lahai atum aphan plung thekthedetlo, lahai atum aphan padam thekthedetlo, daksi padobom, daksi paklembom. Alomso apor la non khotona phopo mati di. Laso khotona pho pen alomso apor ingkirpo. Chiklo jon jonni ba, lapen note ingputhupo mo kangputhu abang ke langso selo adukan pathit hui. A building building si klim thurongji jo lapu ja. Alam abang ke di trading license kangthanji alom oveji. Hala Sri Mongol chinilo bo. Pachu ingkir cheklo, non ingkir chek pen ke non abang ke kothai thu building. Oi, adukan kelang mithuso ta kali, kemithuso ta kali jo lapu ya. Isi kedo thekthe pu bang nangchinilor si lason nangkevilo, ba lapuson nangkeklemlo lasi. Itum kepho pen non jongsi thangta chuvek the pulote lake mo ephrang kevangji ke lake. A power masi avelo Karbi atum ke, ini amen si Karbi Anglong pu chapo, mane Karbi Anglong pu anta chi-ir longlelo ma an ke. Chingno bo. Lasi kadokave sitame matha pame kanangpo. Lasi ning dukpik ano laso alam abang ke, lasi neli labangso video kasemar, lasi kadokave sitame share iktha lapen kadokave sitame lang iktha donmar atum de ho, lapen la-an avelo pini avideo ke, lasi kadokave sitame mo kevangji langle ako chingki chethan dunbom nang lapen labangso kachesong along kadokave sitame chetongdun nang de ho donmar atum.